Encima, Eder, que lo va a pelear Yossi. Que lo bote. ¡Fuera, fuera, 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 fuera! ¡Fuera! Bien, Eder, bien, Eder. Ahí sí, dale, Yossi. Cambia ese ritmo para presionar. Dale. Pase la pelota, ey. Marco. Marco. Ya tirada, dale. Venido va Yossi, deja que juegue. No te presionas, Yossi. Dale, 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 dale. Ahora Yossi que no vuelva. ¡Fuera! Encima. Dale, dale. Solo, solo, solo. ¿Quién le sale? ¿Quién le sale? Dale, dale, chicos. Edwin, cerrá más rápido. Cerrá más rápido, cerrá más rápido. ¡Fuera, fuera, fuera, fuera! ¡Fuera, fuera, fuera! Dale arriba, dale arriba, dale arriba. ¡Dale, Manu! ¡Dale! Ey, ayúdame a la pelota cuando pasa ustedes dos. Dale. ¡Dale, Osi! ¡Ey, ey, ey! ¡Cuidado, cuidado! Encima, dale. Marco, salí más, Vera. Salí sobre 27, Vera. ¡Ey! ¡Ahora! ¡No vuelva! ¡No vuelva! Marco, tenés que ayudar a la presión. ¡Marco! ¡Está caminando! Dale, Chigol, dale, dale. Creo que se van a presionar más, se van a presionar más. Va de aquel lado presiona Marco. Dale, metió, sí. Tarjeta tiene que ser. Marco, tenés que presionar más papá. No, no, impresionar. Te quiero ver caminar. ¡Dale, chicos! ¡Vamos! Arriba, arriba, arriba. Ya vuelta más, tranquilo. Levátale, Tachi, gol. Dale, Marcos. Dale el tiro. ¡Vete! Sergio, metete. Dale, pegale. Adi! Adi! Oike la. Ay, cabrón. ¡Bien, chicos, bien! ¡Bien, chicos! Agarra, marca, dale, Chigol. Dale, Mati. Marco, fuerza, dale. Dale, ya no fuerza. Dale, dale, quiere, Sergio. Dando la vuelta. Más cerca. ¡Dale, Marquito! ¡Dale, Aquino! ¡Ese es tuyo! Dale, Mae. Dale, Cantero. ¡Dale, Kevin! Bien, bien, dale. Ahí la pita, ahí la pita, ahí la Dale, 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 Pérez. Puta, Josías. ¡Seguro, dale! Josías. ¿Qué? Dale, güey. Eso. Dale, tire. Bien. Seguro, rápido que va. Dale, tire. Josías. Dale, gol, ¡Arquero! ¡Suyo el arquero ese! ¡Fuerza, arquero! ¡Dale, hiciste, llegaste, rey! ¡Dale, Marquito! ¡Vamos, Marco! ¡No, profe! ¡Profe, emparejá, pues! ¡Dale, que rojo! Dale, dale, Marquito. Tranquilo, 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 se ve. Dale, dale, papá, campeona. Por ahí no baile el gol. Pelota, pelota. Ya, vamos, Marita. Dale, dale, dale. Dale tarjeta y yo referé. Cambia, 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 cambia. Cambia. Dale, Kevin, sí. Dale, vamos, vamos. ¡Vamos, Marquito! Bien, Rubiani. Dale, Kevin. Dale, Marquito. Ahora, dale, dale, dale. Dale, pues. Ahora seguro. Vamos, una fuerza. Aguanta, Marquito. Dale, fuerza, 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 dale, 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 fuerza. Dale, dale, fuerza. Ey, Eder. ¿Cómo va a ser ahí? ¿Cómo va? Bien. Vamos, Blas, ni por ahí de fecha. ¡Tarjeta, profe! Ay, que Manda corazoncito. Pero bien, bien a pensar que insultada, vámonos. Mete, mete esa. Edwin, tu espalda. Alquilado. ¡Vamos, Marco! ¡Dale, Marquito! ¡Vamos, Marco! ¡Dale! Dale, Cantero, saca tu equipo, Cantero. Manu. Tranquilo. ¡Ey! Dale, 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 dale. ¡Fuera, fuera! ¡Dale que la vuelta, Kevin! ¡Sergio! ¡Sergio! ¡Ven, viene ayuda, caramba! ¡Ey! ¡Alejala! ¡Ay, vamos! ¡Dale! ¡Dale, va! ¡Vamos! Dale, fuerza, dale, dale. ¡Pasa ya, rojo! ¿Qué pasó? Vamos, Marco. Ahí sí, hijo. Cerquita, Marquito. Lateral acá. Lateral acá. ¡Cobrá, pues, profe! ¡Ey! ¡Ey! Gol. Gol. Vos tenés que estar porã ustedes. ¡Dale, chicos! Tranquilo, tranquilo. Ahí está. Vuelta. ¡Bien, Dani! ¡Dale, Marquitos! Gana vos una vez, Josi, por favor. Anda, Marco. Dale, anda. ¡Dale, Marquitos! ¡Dale! Fuerza, vamos, fuerza, vamos. ¡Dale, pues, Sergio! Anda, Ricky, dale, papá. ¡Ánimo! Eso era. ¡Marco! ¡La tarjeta, profe! ¡La tarjeta! La tarjeta puede no solamente para los blancos. Chukaite, La enamó, viste. Tarjeta, pues, hermano, eso. Claro que fue, hombre, fue a la cara, profe. Qué bárbaro. ¡Dale, chicos! ¡Dale, pues, rojo! ¡Dale, chicos! ¡Dale, dale! ¡Sergio! ¡Bien, Enzo! ¡Dale, Maxi! Que no pique, que no pique. Solo, solo. Solo. Solo, fuera, fuera, fuera. ¿Para dónde? ¿Para dónde? Dale, dale. Bien, bien, bien. Muy bien, Maxi. Dale, dale. Solo, solo. ¡Vamos, cartero! Dale, pues. Tranquilo, tranquilo. ¡Vamos, Marquito! ¡Vamos, Marco! ¡Vamos, Marquito! ¡Dale, Maxi! ¡Dale, Maxi! ¡Bien, bien, bien! Dale, Sergio, dale, Sergio. Segundo libre. Dale, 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 chicos. Dale, chicos. ¡Ánimo, papá! ¡Dale, dale, dale! Ale pejere, ale pejere. Cala mano, cala mano. Mano. Hola. Sí. Todo bien. Sí, sí, pasaron. No hay problema. ¿Cómo? Sí, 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 en Villa Elisa ahí. Dale, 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 dale. ¿Cómo? Sí, sí. Dale, dale, dale. ¡Vuelta! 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 Coge cualquier cosa o cobrado. ¡Marco! ¡Marco! Esa, dijo. ¡Dale! ¡Dale, Yossi! ¡Dale, Fe! ¡Tu espalda, Oli! ¡Oli, tu espalda! ¡Oliver! ¡Oliver! ¡Eh, Marquito! ¡Tu espalda, Dani! Marco, Marco, viene Chibolo Vera. Dale, vamos, Oli. Vení, va, rebote, chicos. Agarra uno, uno, dale. Vale, cobra. Al revés, bro. Profe. Va, el profe. ¡Fuerza, Dani! ¡Fuerza, Dani! ¡Dale, Pedrito! ¡Vamos, Dani! ¡Vamos! ¡Vuelta, vuelta, vuelta! ¡Golazo! ¡Gol, carajo! Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahora tranquilo, tranquilo. Dale, Chini, dale, Chini, no te vayas a entregar. Cuatro, ocho. Arquero. Dale, Lidio, dale, Lidio, dale, Lidio. Bien, bien, bien. La espalda de 20 nomás. La espalda y esperarle. 50 balón en. Profe, tengo de salón mañana, sube. Tarjeta, profe, no quiere jugar. ¡Eso! No, si hay hambre, tiene que ser. ¡Parado! ¡Parado! ¡Se ve, se ve! Bravo, bravo, dale. Lío, vení, vais a venir. ¡Cantero! Vamos a sacar, vamos a sacar, Cantero, dale, Marquito. Dale, cambia de ritmo, Pedro. ¡Reciban, no! ¡No, no, no! ¡Epa, profe! ¡Profe, cógela con Pauto! Lo que vas a tomar es lo que está aquí. Eso. Pasa. ¡Coge pelota, coge! ¡Dos veces más, ocho cabezas! Uno no salió una tarjeta, hermano. ¡Dale, rojo! ¡Pedrito! ¡Dale! ¡Dale, ánimo, Pedrito! Tranquilo nomás. Dale, chico. Solo, solo. Profe, dale, profe. Esa tarjeta, quédate ahí. No, es la amarilla de payaso, vea. Dale, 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 general, fuerza, mi dale, tranquilo, dale. Cuidado que Dani, dale. ¡Vale, ya sé! ¡Ya sé! ¡Hace la falta, profe! ¡Ese, ese, ese, tú! ¡Dale, profe! ¡Completa, profe! ¡La puta que te parió! Niño, demasiado desatento, sos. Es que ina, pepe. Tranquilo, Leite, tranquilo, Leite. Voy a apurar. Bastante hablé yo. ¡Dale, ese, ese! ¡Dale, dale, dale, dale! Tranquilo ahora, tranquilo. Dale, Masi, dale, Masi. Adelante, entre los centrales, cara. ¡Pedro! ¡Dale, Pedro! Tranquilo, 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 cara. Más de costado, Costado, cara, costado. ¡La tarjeta, profe! Échame, me tengo que uso igual, profe. Tarjeta, profe. Vamos a cobrar iguales. Vamos, Cantero. Dale, Mati. ¡Parate, parate! ¡Ese es el Dale, Pedrito, que son más rápidos que ellos, papá. Dale. Dale, Marquita. Dale, Maxi. ¡Dale, ya dispara! ¡Eh! Dale, Rojo. Dale, chico. ¡Parate, parate! ¡Gol, carajo! ¡Gol! Mucha onda, compañera, mucha onda. Ay, pero. ¡Profe, cambio! ¡César! ¡César, llave! ¡César! ¡Y el cambio! ¡Ey! ¡Y el cambio! Cuando termine nomás hacer el cambio, profe. Disparante manande marã nde juve. Vamos, profe. ¡Ape libre! ¡Ape libre! ¡Ape libre! Toca, toca tu pelota. Vamos la 31 ya Dale, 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 dale. Bien, bien, Dani. ¡Dale, rojo! Vamos, pasa tu campo. Dale, Ronald, dale, Ronald. ¡Dale, falta todavía! Otra vez que le toca, Juan. Dale, dale, rojo. ¡Vamos, amarilla, deportista, opea! ¡Qué payaso que son! ¡Tranquilo, la PS, tranquilo! Camiseta afuera! Felicitaciones, profe, mirá lo que hiciste. Dale, Hernán. Esa por ahí, no debe ser. Qué puta sea. ¿Qué pones? Chocao, ay. Chocao. ¡Mira, profe, le falta ese amigo! ¡Dale, Pedrito! ¡Dale, Pedrito! No quiere jugar. No quiere jugar, profe. Usted la apoya a la gente, grupo. Vámonos, tranquilo, tranquilo, vale. Pelota, wea. Partidazo, Gana como señora, como mamá. ¿Acaso es partidazo? Sí. Con ayuda están ganando. Ojalá ya faena va a Pero hasta una. Vamos, general, vamos, general. Dale, con derecha vení. Dale, Ronald, bueno, Ronald. Corre nomás ya. Fuerza, fuerza, Blanco juega, Blanco. Manu, Manu. Dale, pues vamos a disputarse. Ah. Cambia al otro lado. ¡Vamos amarilla la profe! Vamos a jugar ahí. Buen arquero. ¡La pucha será! Salima Sánchez. Adelante, sala, sala a achicar. Avanza, avanza. Cerrá, Ronald, cerrá. Dale, Manu, dale, Manu. Dale, dale, dale. Epi, oma. PC. ¡Dale! Profe, vamos a apurar, profe. Ahora ya, referee. ¡Arriba! ¡Mano, eh! Dani, ven, Dani. ¡50, profe! ¡Cambia!